Kristo, kisika beto ikele, kisika nge ina ikele, na ntangu yayi, beto zola kubanda lukutukunu ya beto ya Pentecôte, na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Na beto ke kutelama kisika ina beto ikele, beto ke kubaka ba cantique ya beto kintwadi, na beto ke kuyimbila au cantique 302, kibuku ya ntete na Mvutukila. Cantique 302, kibuku ya ntete na Mvutukila. Kwiza yi, talala mpeve, kota mwa muntima mi, lemvo fuluza muntima, wiza kunda mpe mu wau. Fuluza, fuluza, e, wiza mpeve, fuluza, fuluza ntima mi bwabu, wiza mpeve, fuluza, oh, fuluza, fuluza, wiza mpeve, fuluza, fuluza ntima mi bwabu, wiza mpeve, fuluza. Bika beno kuvanda na beto ke kusambila. Tata beto Nzambi nge ke na mazulu. Tambula nkembo, tambula mpe nzitusu. Kiese na mayangi me kufuluka na bantima ya beto, samu ti nge me kusongisa beto zola ya nge. Na zola ya nge Yesu Kristo me kwiza kufwa samu na kuvukisa beto bantu ina nge kuyidikaka na kifwani ya nge. Nkemboso ya nge Tata Nzambi, zangulwa. Nge ina muntu kele na zulu ya banzambi nyonso. Inki beto na kuzonza na nge, kwiza kuyala nge mosi lukutukunu yayi. Kufwa ya mvimba. Bika nge kuvanda Alpha, vanda mpe Omega. Beto ke na nsatu ya kumona nge, nsatu ya kubwabana na nge. Mokisa beto Tata Nzambi na lukutukunu nyonso yayi. Bika nkembo, nzitusu, masika kuvutukila kaka nge, nge ina muntu kele Nzambi ya beto. Na nkumbu ya nge Kristo, Mfumu mpe na Mvuluzi ya beto. Amen. Ni kuna bampangi ya munu na Kristo, mu zola kuzonza ti kisika ina tuna kuvukana, bakusa yau ti Kristo ke na nge kintwadi. Ina ke na beto kintwadi, mu zola kuzonza na nge ina me kuvanda na inzo ya nge, na nge ina me kuvanda kisika nyonso nge ikele, ngizulu ya mbote, kwiza mbote na nkumbu ya Mfumu Yesu, bika Yesu kubwabana na nge na kisika ina. E na manima mpe, ina nge me kuvanda, ya me kutanga ti me kuvanda kilongo ya Tata Nzambi. Mais kana nge me kwiza kuvanda pene-pene na Yesu Kristo, ya zola kulakisa ti ya me zolakana na nge na munu, beto kuvanda bantu ya nlongo. Beto kuvanda bantu ya nlongo. Ni kuna mambu ya Nzambi me kuzonza mutindu yayi. Yandi ti beto kuvanda bantu ya lunungu, mutindu Nzambi Tata kele ya lunungu. Na manima ya kuwa mambu yayi, mu zola kuzonza na munu, singa me kuvanda, ke beto ke ya lunungu ve, beto ke ya kulunga ve. Ni na yau, beto ke kukiyinimisa na ntadisi ya Mfumu Yesu, na kulomba nlemvo, ngati beto kukota kintwadi imeni na kati ya bulongo ya yandi. Beto ke kuyimbila kibuku ya nkunga, na manima mu ke kusambila. Cantique 263 kintwadi, kibuku ina kaka ya ntete, yimbila yau, beto nyonso kala kwenda na nswalu, na kufukama na makulu ya Yesu Kristo. Twendeno kweto kwa Yesu babo, kidi kamba masumu mamo, yandi nkundi ya bantu babo, kadi kazolele bawonsono, lemvo kasila bantu babo, bantu babo, bantu babo. kusambila, nge ke na kusambila mpe. Na ntadisi ya nge Tata Nzambi, tu me kukwiza diaka kuyinama. Samu si beto me kukota na kilongo ya nge imene. E muntu muntu me kwiza kubakusa yawu ti beto ke ya kulunga na ntadisi ya nge ve. Mais nge ti me kuzola ti beto kuvanda lunungu, mutindu nge Nzambi kele ya lunungu. Tata, beto me kwiza kukikosakana na ntadisi ya banda makulu ya nge. Lemvukila dibundu ya nge. Lemvukila babana ya nge. Lemvukila beto nyonso. Na sukula beto na menga na nge ina me kudada na mongo ya Golgota imene. Tata, kwiza kuvedisa. Kwiza kuvedisa. Ngati nkembo, nzitusu, masika kuvutukila nge. Matondo, samu ti ni nge kaka kwiza kufwa samu na nkudulu ya beto. Ni nge kaka kwiza kufwa samu na kulemvukila beto. Ni nge kaka mpe kwiza kufwa na kunatina beto mpulusu. Matondo na nlemvo ya suka yayi. Bika nge mosi Tata Nzambi kutambula nkembo, kutambula nzitusu, bubu yayi nate ntangu ika imane. Amen. Mambu ya Nzambi kuzonza, kana nge me kwiza na ntadisi ya Yesu na makedika nyonso, yandi kele ya kulunga na kulemvukila nge. Ni kuzonza kwani ti kisika ina nge ikele, bakusa yawu ti Tata Nzambi lemvukila nge imene. Nge ke diaka na masumu ve, parce que Yesu me kwiza kulemvukila nge. Amen. Na manima ina Yesu me kwiza kulemvukila beto, ni kiese fwana kutalana, kiese ya bana ya Nzambi. Na kiese ina ya kupesa beto mpe luve ya kuwa mambu ya Nzambi. Mambu ina Tata Nzambi kukubikila beto, kisika ina nge me kuvanda, ni mambu ya yandi ya longo. Na mukembo ya bubu yayi, mukembo ya Pentekoti, Tata Nzambi ke na diambu ina yandi zola kuzonza na nge. Na ntangu yayi, mpangi ya munu, kisika ina nge ke ya kuvanda, yandi ti dingama. Dingama, ya ke ni ntangu ina nge zola kuyamba mambu ya Tata Nzambi. Na kati ya nzingumunu ina nge ke na kukubika ntima ya nge, ni kuna mpe kisielo ya Nzambi mpe ke kukubama na kukwiza fioti fioti, na kwiza kulonga mambu ya Nzambi. Ni kuna Tata Nzambi me kuzola kisielo ya yandi Tata Pasteur Mukwe Raymond ke kwiza, nge ke na kudingama, nge ke na kudingama. Mambu ma Nzambi mwinda, mambu ma Nzambi kia kwanza, lengwa kwa bawu batinguni, samu wa mbote wa mpulusu. Mambu ma Nzambi mwinda, mambu ma Nzambi kia kwanza, lengwa kwa bawu batinguni, samu wa mbote wa mpulusu. Beto ke kusambila samu na mambu ya Nzambi ina beto ke kukuwa. Nzambi ya beto, Tata ya beto, kilokola me kulunga ina beto zola kuwa mambu ya nge, mambu ya moyo ina ke pesaka beto mpe moyo. Bika na nzila ya mambu ya nge, Nzambi ya beto, mpeve ya nge ya kutwadisa na ya kusala na kati ya beto nyonso, na nkumbu ya Yesu Kristo, beto me kulomba yawu. Amen. Mambu ya Nzambi ina beto ke kulonguka, ya kele na kati ya mukanda ya Mbikudi Yewoli, kikapu ya 2, beto ke banda kutanga na nzila ina ya 28, na beto ke sukisa na nzila ina ya 29, na beto ke kutanga na nkumbu ya Yesu Kristo. Na manima ya nyonso ina, mu ke kudukula mpeve ya munu na zulu ya nsuni nyonso. Babana ya beno ya babakala na babana ya beno ya bakento ke kubikula. Ba ya kununa ba ke tambula bandosi, na matoko ya beno ke tambula bambweno. Mutindu mosi mpe bisadi ya babakala na bisadi ya bakento, na bilumbu ina mu ke dukula mpeve ya munu. Amen. Bampangi ya munu ya Yesu Kristo, batata na bamama, bubu yayi, beto ke kota na kuyindula na ve ya longo. Beto ke kutala ni yawu na kilokola yayi, samu ti ni yina guide biblique me kuproposer beto na kutalila. Mpe na nzila ya mambu yayi beto me kutanga, na manima ya kutala yinki ikele mpeve ya longo, beto ke kutala na yina me kutalila silulu ya Nzambi. samu na kubongisa luzingu to moyo ya kangu ya yandi. Na beto ke kutatamana pe na kutala nsilulu ya Nzambi samu na dukululu ya mpeve ya longo. Alors, mpeve ya longo ikele ni nani? Nani kele mpeve ya longo? Mpeve ikele mosi ina kele pe na kinzambi mutindu Tata, mutindu pe Mwana. Yandi kele pe na lulendo, pe yandi pe ke ya kuzaba nyonso. Yandi lenda pe kuvwanda bisika pe nyonso. Yandi kele mosi na kati ya kintwadi ya Nzambi Tata, Nzambi Mwana, Nzambi Mpeve ya Longo. Ni na kulakisa na katikati ya beto ke yandi Mpeve ya Longo, yandi kele na kati ya kintwadi ina beto ke kubokilaka Sainte Trinité. Diambu ya kinzi na ina me kutalila Mpeve ya Longo, yandi kele muntu. Yandi kele muntu pe yandi ke zonzaka. Yandi ke zonzaka pe yandi ke kanisaka. Yandi kele pe na mabanza. Yandi kele pe na nsatu ya kusala. Pe beto fwana zaba ti beto lenda kunyongisa pe Mpeve ya Longo. Yandi kufidiswaka na Tata sambu na kunata bakristo to bayina ke sambilaka na kuvwanda kintwadi. Kuvwanda kintwadi to kuvwanda kimbie kimbie na Yesu Kristo. Bampangi ya munu ya luzolo, Mpeve ya Longo pe yandi ke kuta kimbangi na mpeve ya beto ti beto ikele bana ya Nzambi. Na nzila ya mambu yayi beto me kutala, yina me kuproposer beto guide biblique, mutindu muvandi me kuzonzila, beto ke kubanda na kutala na yina me kutalila nsilulu ya Nzambi, na yina me kutalila kunata nsobolo na kati ya moyo to na kati ya kizingu ya kangu ya yandi. Nzambi me zonza na nzila ya mbikudi Yoweli na manima ya nyonso yina. Sika na yandi me kuzonza na manima ya nyonso yina, c'est que diambu me vanda na manima. Alors diambu yina me vanda na manima ni inki? Nzambi me kuzonza na katikati ya kangu ya yandi. Yandi me kulosa mbila na kuzonza na bantu ba fwana kuvilula madiela. Ba fwana vilula madiela, pe ba fwana kota pe na kumina soki. Samu ti Nzambi vandiki na nsatu ke kangu ya yandi ba kuvutukila na katikati ya yandi. Ni yina yandi me kuzola na kuzonza na katikati ya bawu, ba kota na kilokola ya mvilululu ya madiela, ba vandi me kota na bisalu yina vandi kuyangidika diaka Tata Nzambi ve, pe Nzambi pe na kati ya nkele yina, yandi vandi me fidisila bawu pe babima yina ya mpasi yina me kotisa bawu pe na kati ya mpasi, ni kuna Nzambi me kota na kulomba na bawu, ba fwana kota na kuvilula madiela, na kukota na kuvilula madiela yina, ba fwana kota na kumina soki. Samu ti Nzambi zola ti ba vutuka diaka na kati ya kintwadi ya yandi. Pe yandi me kusala bawu nsilulu ya kubongisa luzingu ya bawu. Yandi me sala bawu pe nsilulu samu na kuvwanda nkebi na katikati ya bawu. Ni yina yandi Yoweli mbikudi, yandi me kubikula na manima ya nyonso yina. Na manima ya nyonso yina, ya ke kulakisa pe mbandukulu ya kilokola pe ya ntangu ya malumalu. Ya ke lakisa pe kubanda kuvwanda kintwadi na Nzambi na mutindu ya malumalu na kati ya luwawanu ya malumalu. Samu ti yandi me kusala bawu nsilulu ya kubongisa luzingu ya bawu, pe na kusala pe ya mbote na katikati ya bawu. Nzambi me sala nsilulu. Nsilulu ya Nzambi ti mu ke kudukula mpeve ya munu na zulu ya nsuni nyonso. Diambu yina beto ke kutala awa, na yina me kutalila nsilulu ya Nzambi, samu na kubongisa moyo to luzingu ya kangu ya yandi, ya kele ve kaka na bima ya kudia. Ya kele ve kaka ya, mais surtout na diambu yina me kutalila kimpeve. Samu Nzambi vandi zola ti kangu ya yandi, yina vandi me kuma ntama yandi, na katikati ya yandi. Yandi ti mu ke kudukula mpeve ya munu na ya nsuni nyonso. Yandi Nzambi me zonza, babana ya beno ya babakala, babana ya beno ya bakento, kula, pe Petelo me kuvutuka. ina ya zole, pe na nzila ina ya 7 nate ya 21. Samu na kilumbu ina ya Pantekoti, ina vandiki feti ya zole samu na Bayudayo. Feti ya zole, samu ti ya vandiki feti ya nene, mukembo ya nene, ina ba vandi kukota na kuyonzika. Na kuyonzika mimbutu ya ntoto, samu na kwiza kupesa mikayulu ya ntete na sika ya Tata Nzambi. Ya vandiki mukembo, ina ba vandi kunata ba mimbutu ya ntoto na sika ya Tata Nzambi. Kutadila kilumbu ina ya ndukululu ya mpeve ya longo, ya me vwanda pe kubanda ya kuyonzika ba miela, ya kuyonzika ba miela na inza. Ndukululu ya mpeve ya longo na kilumbu ya Pantekoti, ya ke kulakisa pe kubanda ya kulunguswa mikululu ina yandi Yoeli, yandi bikulaka, ina Nzambi nataka na kuzonzila na ina me kutadila ndukululu ya mpeve ya longo. Silulu ina Nzambi me kusala, ya kele ve kaka na bayina me kutadila bana ya Iseleli. Silulu ina ya Nzambi, ya me nata pe Nzambi na kusala ti bambanza ya kaka, na kusala pe ti makanda ya kaka, na kusala pe ti babwala ya kaka, ba kukota pe ina ya Tata Nzambi. Sambu yandi me kuzonza, mu ke dukula mpeve ya munu na basuni nyonso. Ata beto pe bantangu yayi, beto fwana zaba ti pe ba Congolais, beto ke pe na kati ya bweso ina. Sika na Nzambi kuzonza ti yandi ke kudukula mpeve ya yandi na suni nyonso. Alors, sans distinction ya mbanza, sans distinction ya babwala, sans distinction ya babantu, alors ni kulakisa pe beto pe ba Congolais, beto ke pe na bweso ina. Nzambi ti babana ya beno ya babakala na babana ya beno ya bakento ba ke bikula. Oui, dibundu kele na kisalu. Kisalu ya dibundu, c'est une mission prophétique. Ina fwana nata dibundu na kuzonza na diambu ina me kutadila mikululu. E mikululu pe ya fwana vwanda ve pe mutindu ya bantangu yayi. Ina beto ke kutala mikululu kwaku, mikululu pe kwaku. Ina ntangu ya kaka ba ke kubikula, mais mambu yango pe ya ke vangama ve. Ba ke kubikula, mais ya ke kusalama ve. Mikululu, beto fwana zaba, ina me katuka na sika ya Tata Nzambi, ya ke ina ke kulunguswaka. Pe na bantangu yayi beto ikele pe, beto zola pe ti Nzambi yandi kuzonzila beto. Beto zola ke Nzambi yandi fwana kuzonzila beto, kulakisa beto luzolo ya yandi, kulakisa beto yinki me kulunga na beto na kusala samu na kuyangidika ntima ya Tata Nzambi. Kansi ya fwana kunata beto ve na kusala mazonza-zonza, to na ku-inventer bikudulu, alors que ya me katuka ve na sika ya Tata Nzambi, mutindu beto ke na kubwabana na yawu bantangu yayi. Na diambu ina me kutadila mukayulu ya mpeve ya longo, ya ke lakisa pe présence ya Tata Nzambi na kati-kati ya ba yandi. Ya ke kulakisa pe non seulement présence ya Tata Nzambi, mais mutindu pe yandi ke na lulendo na kuzaba kusala na kati-kati ya ba ya yandi. Yandi Pauli, yandi me kuzonza yawu na kati ya mambu ya Nzambi, yandi me kuzonza kana nzenza ina ke kusambilaka ve, kana yandi me kukwiza na kuvanda kintwadi na beno, e pe na kilokola ina, si ti yandi me kutala ti ba me kubikula na ina me kutadila mambu ya yandi, yandi ke kuzaba ti na kati-kati ya dibundu Nzambi yandi ikele, pe Nzambi yandi ke na kusala. Alors dibundu ke na kisalu ina ya kunata luzolo ya Tata Nzambi, pe na kulakisa pe luzolo ya Tata Nzambi. Batata na bamama, mambu yayi beto me kutanga, ya me lakisa beto pe ti na ba ya kununa. Ba ya kununa ba ke tambula yinki? Ba ke tambula bandosi. Pe bamatoko ba ke kutambula bambweno. Ba ke tambula bambweno, ni kulakisa na kati-kati ya beto na nge ti kiswaswani ikele ve. Ya kele ve na kiswaswani, ya vanda ti distinction na ina me kutadila rang social, na ina me kutadila âge ya muntu, na ina me kutadila bwala. En tout cas, kiswaswani ikele ve na ina me kutadila luzolo ya Nzambi, na ina me kutadila ndukululu ya mpeve ya longo. Nzambi ke na kusala ve kiswaswani na diambu ina ya ndukululu ya mpeve ya longo. Ata na bamatoko, ata na bandumba, ata na ba ya kununa, Nzambi ti yandi ke kusala Mpeve ya longo ke kudukululwa na katikati ya bawu. Silulu yina, batata na bamama, ya kele pe ya mbote pe samu na beto na bantangu yayi, na kuyangalala na katikati ya yawu. Yandi me kusuka kaka na bamatoko ve, na bandumba ve, yandi me tatamana pe na kuzonza mutindu mosi pe bisadi ya babakala na bisadi ya bakento, na bilumbu yina mu ke dukula mpeve ya longo na bisadi ya babakala na bisadi ya bakento. Yandi Nzambi, yandi me zonza ti yandi ke kudukula mpeve ya longo. Sambu ti yandi zola ve ti kiswaswani ya vanda ata oti na bakala, ya vanda oti kento, na sika ya Tata Nzambi, yandi zola ti beto nyonso, beto vanda muntu mosi na kisalu ya yandi. E pe kutambula mpeve ya longo, ya kele ve ti muntu fwana kukimonikisa. Ya kele ve ti muntu fwana kukizangulwa. Ya kele ve ti muntu fwana kusala yawu na intérêt ya yandi mosi. Ya kele ve ti muntu fwana kusala yawu samu yandi kukitala, samu ba kuzaba yandi. Kutambula mpeve ya longo, ya ke nata beto na kusala luzolo ya Tata Nzambi. Ya ke nata beto na kutambula ngolo ya mona, samu ti tekila mpeve ya longo ya kukwiza, bilongoki ba vandi ya kububana. Mais ntangu yina ba me tambula mpeve ya longo, lulendo yina me katuka na mazulu, ya me pesa bawu courage. Ba me telama, ba me kwenda, na ba me se kusamuna luzolo ya Tata Nzambi. Ni yina, kutambula mpeve ya longo, ya ke ni kunata beto na kubaka en considération beaucoup plus na ba objectifs ya Tata Nzambi na kisalu ya yandi, plutôt que na kulanda ba intérêts ya beto babantu. E diambu pe yina beto fwana kuzaba, c'est que muntu yina me kutambula mpeve ya longo, yandi fwana ku se convaincre pe yandi mosi. Non seulement yandi ke kukwenda na kusala kisalu ya Nzambi pour que d'autres soient convaincus na diambu ya masumu, na diambu ya lunungu, na diambu ya jugement, mais yandi mosi pe, yandi kukifiongunina, yandi kukitala, samu yandi kuvwanda mbangi ya kedika, yina ke kusamuna luzolo ya Tata Nzambi, mutindu Nzambi me kuzodila yawu. Beto fwana sadila Tata Nzambi na makedika nyonso. Pe na bantu Nzambi ke na kutadila nge. Nge yina ke na kubikwa mwana ya Nzambi na tambulaka mpeve ya longo. Wapi mutindu Nzambi ke na kutala nge, mutindu nge ke na kusadila Tata Nzambi? Est-ce nge ke na kusadila yandi na kunata ti ba ya nkaka ba tambula Yesu mutindu Mfumu, mutindu Mvulusi? Na ntangu ya Pentecôte ya 21e siècle yayi, ya ke na kulakisa na katikati ya beto na nge ti beto me kuzwa nzila yina, to kisalu yina, beto me kutambula mission ya kukwenda kusosa samu ti bayina abuti ti ba tambula Yesu, ba tambula Yesu bonso Mfumu, bonso Mvulusi ya bawu. Na beto fwana kutadila bampangi mutindu bantu ya kinzi yina Nzambi salaka na kifwanifwani ya yandi. Samu ti ba kele ya kinzi na sika ya Tata Nzambi. Mutindu beto na nge, beto kele ya kinzi na sika ya Tata Nzambi. Bika Nzambi asakumuna mambu ya yandi. Amen. Bankunzi ya muna Kristo, munu mu ke ya kuyangalala kisika mu kele. Yina pe ke na kutalana ti beto nyonso ke ya kuyangalala na bisika beto ke ya kuvanda. Samu ti mambu ya Nzambi me kunokwa. Silulu ya Tata Nzambi kwiza kulunguswa imeni. Yina ni kusilaka beto ni ndukululu ya mpeve ya longo. Mutindu beto kuwa yawu. Ya ke kiese na mayangi. Ya zola vanda na nge, ni ntangu ya kuvutulila yandi matondo kaka. Na kuzona ti Tata, me kutonda nge. Me kutonda nge na mpeve ya longo nge me kufidisila beto. Ah oui, nge me vanda na mpasi. Mutindu tukuwa yawu na mambu ya Nzambi. Yayi ni ntangu ya kuyinama fioti. Yina nge na kusambila na esi ya ntima ya nge. Na manima kuwa mambu yayi ya Nzambi. Ah, mpangi. Yina nge na kusambila na kati ya nzimunu ya kuwa. Na ntangu yina nge na kuvanda ya kuzona, ni kisika yina pe mpeve ya longo lenda kuvisiter nge. Mpeve ya longo kukota na kati ya inzo ya nge. Mpangi, sambila. Sambila. Na ntangu yayi, nge me kuwa mambu ya Nzambi imeni. Mpeve ya longo pe me kukota na kati na beto, na bayinzo ya beto. Ntangu me kulunga ya kwenda kuvanda na meza ya Tata Nzambi. na kwenda kuvanda na meza ya Yesu Kristo. Kubika ntima ya nge, samu ti beto zola kudia na kunwa na yandi. Ntangu me kulunga, ina beto nyonso ke ya kuvanda na meza ya Mfumu. Ikuna mpangi dingama na kuvanda na meza ya Tata Nzambi. Beto ke kuyimbila na kintwadi cantique 249, kibuku mosi ina ya ntete. Tani ni yeto wayiza mu nsi, wamona zimpasi za bantu bambi. Peleko mono i muntu wambi, yandi watomba mono, watombanga beto kweto, watombanga beto kweto. Peleko mono i muntu wa, yandi watomba mono. Na ntangu yayi, beto ke kuwa wapi mutindu meza ya Mfumu Tata Nzambi kudikilaka yawu. Mfumu Yesu, ina bakwiza kukanga yandi na mpimpa ina, yandi kubakaka dipa. Na manima ya kutonda, yandi kuzengaka yawu, na yandi kupesaka yawu na milongoki ya yandi, na yandi me kuzonza: Beno baka na beno kudia, yayi kele nzutu ya munu, ina me kupesama samu na beno. Beno kusala mutindu yayi samu na kubambukila munu moyo. Mpila mosi mpe, ina bamanisaka na kudia, yandi me kubaka mbungu, na manima ya kutonda, yandi me kubaka, yandi me kupesa milongoki ya yandi, me kuzonza: Beno kunwa, beno nyonso, yayi ni menga ya munu, menga ya luwawanu ya malumalu, ina me kupesama samu na nkudulu ya masumu ya beno. Beno kusala mutindu yayi bantangu nyonso, samu na kubambukila munu moyo. Bantangu nyonso ina beno ke kudia dimpa yayi, na ina beno ke kunwa mbungu yayi, beno ke kusamuna lufwa na mfwilu ya Mwana ya munu Yesu Kristo, te ina yandi ke kuvutuka. Amen. Beto ke kusambila. Tata ya beto, nge ke na mazulu. Kana nge kutambula matondo ya bantima ya beto ve. Ni nge kaka, Nzambi ya moyo, Nzambi me kufuluka na zola, ke ya kulunga na kutambula nkembo, nzitusu mpe masika. Samu ti na zola ya nge ina nge me kufidisila beto Yesu Kristo. Yesu ina me kwiza kufwa, ina me kukipesa mvimba, samu na kukula beto, samu na nkudulu ya beto, Tata Nzambi. O kemboswa na menga ina, kemboswa ya nge Yesu, na zola ya nene nge me kwiza kusonga beto. Tata, ni kuna, na nzila ya Mpeve ya nge ya longo, kwiza kubakusa beto yawu, na zulu ya meza yayi, ni mbambukulu ya moyo ya mfwilu ya nge, mbambukulu ya moyo ya mfulukulu ya nge, mbambukulu ya moyo mpe ya mvutukulu ya nge Yesu Kristo. Tata, bika meza yayi kusakumunwa na nge. Bika nge mosi kusakumuna yawu. Bika meza yayi, Tata Nzambi, kubakusa beto bantangu nyonso nkinzi ya nge, Tata, samu na nkudulu ya beto. Bieka yawu longo, samu ti mambu ya nge Nzambi kele ya longo. Se dieto, diena mu mazulu, bika nkumbu aku ya zituswa, bika kimfumu kiaku kiza, bika luzolo lwaku lwayilama ntoto mpila mosi we ku zulu. Dia kweto kwa lumbu ka lumbu tuhana lumbu ti, utuyambudila mfuka zeto, bonso yeto batuyambudila tuvwidi mfuka. Kututwalandi mu mpukumunu ko, ka ututabila mu nkwa ya mbi. Ya ti kimfumu i kyaku, ye lendo, ye nkembo, mu mvu mya mvu ya mvu. Amen. Amen. Beto ke kutelama, beto nyonso. Na kintwadi ya bana Nzambi, beto ke baka ba cantique ya beto, beto ke kuyimbila cantique 181 kintwadi. O Yesu Mwana Nzambi, wafwa va nsi mu beto. Walungwa kwa mabeni, wayukwa zomwa kwaku. Wafwa ta nkanu myeto. Wakosa ngenga mfwilu, ndo utuvana yenge. Amen. Dimpa ina beto ke zengaka, yau ikele kintwadi na nzutu ya Yesu ve? Mbungu ya lusakumunu ina beto ke kusakumunaka, yau ikele kintwadi na menga ya Kristo ve? Beno baka na beno kudia, yayi i nzutu ya Yesu Kristo. Beno tambula na beno kunwa, mbungu yayi ni menga ya Yesu Kristo. Yavana moyo ami, yatengolwa menga va nsi. Mu futa nkanu miaku, e mu kuvulusa bia bionso, bia bionsono, bia yekula, inki uvutula. Yesu kena kuzonza, yandi ti, mono nge ti konkota. Vo muntu wilu ndinga ami, ye zibudi ntima andi, ngina kota, ye dia, ye nwa na yandi. Yesu kena kubokila nge. Meza me kukubama imene, kwiza kudia na kunwa na Yesu Kristo. Bia bionsono. Bakunzi na Kristo, beto me kudia meni. Ya me zolaka na kutalana ti beto me kuyukuta. Sa beto me kudia nzutu na menga ya Yesu Kristo. Yayi ni ntangu me kulunga na kuvutudila yandi kwandi matondo. Kuvutula matondo na Tata Nzambi, na nzutu ina me kwiza kukabula na nge kintwadi. Na manima ya mvutulu ya matondo, beto kena kufwana kufinama na kumanisa lukutukunu ya beto. Ni kuna mpangi kisika nge na kati ya inzo, Peu importe place na nge kele. Telama. Telama, beto ke kuyimbila kibuku ya nkunga, na manima beto ke kusambila. Beto ke kuyimbila beto nyonso le cantique 523, kibuku ya ntete na ya mansukina. Kibuku ya ntete na ya mansukina. Wiza nto atusakumunu, nkunga kiese tuzaikisa, o nkunga mosi wa sanisina, muna dizulu wayimbulwa, o nzolele Yesu, tonda Nzambi, nzolele Yesu, ntanini, yandi nto atusakumunu, nto a moyo imvuluzi. Kuwa mambu ya nsiamusu. Mutindu nge me kuyamba Mfumu ya beto Yesu Kristo, diata na yandi kintwadi. Vanda kukangama na kati na yandi, na kiminu ya nge, na kati ya bansikulusu ya yandi yina me kupesa nge. E tatamana na kutonda Tata Nzambi bantangu nyonso. Beto ke kusambila. Kristo, beto me kutonda nge. Nge kaka muntu me kulunga na kutambula nkembo. Nge me kulunga na kutambula matondo ya bantima ya beto. Samu ti na kilumbu yayi, kilumbu ya nkembo, kilumbu ya masika, yina promesse ya nge Tata Nzambi kwiza kulunguswa, yina nge me kufidisila beto mpeve ya nge ya longo. Mpeve yina ke na kukota imeni, me kukota na bainzo ya beto, me kukota na insi ya beto ya Kongo, me kukota na insi ya mvimba, ya me kukota na dibundu ya beto. Yina mpeve nge me kukota, ya me kukota na mpamba ve. Yina mpeve nge me kukota, ni kusimba mpangi ya munu, ni kusimba beto nyonso, samu na kudiata na nge kintwadi. Beto ke diata diaka Tata Nzambi na kinsuni ve. Nyonso kinsuni ke na kufwa na kisika yayi na ntangu yayi. Ni kimpeve, ni mpeve ya longo muntu me kuzwa kisika, ni mpeve ya longo muntu me kuzwa place ya yandi na kati ya bizingu ya beto. Ni na yawu Tata Nzambi, tatamana nge na kuzangulwa, tatamana nge na kumonokoswa, peu importe na nyonso na kutalana, ya vanda mambu ya nsisi, mambu ya kiadi, ya vanda bimbevo, ya vanda manyongo, ya vanda bankwamusu ya mutindu na mutindu. Beto me zaba ti mbombi me kukwiza. Mbombi me kukwiza, mbombi wizidi, mbombi wizidi. Tambula diaka masika, tambula nkembo, tambula nzitusu. Kwele mvu, kuvutukidi mvu. Lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi ni Tata, na kintwadi ya Mpeve ya Longo, bika ya kuyitalala kati na beno, bubu yayi, na te bantangu nyonso, na nkumbu ya Kristo, Mfumu mpe Mvuluzi ya beto. Amen. Lukutukunu ya beto me kumanisa, tatamana kusika Nzambi, bakusa yawu ti Mpeve ya Longo me kukulumuka. Amen. Kilumbu kiaki kifwanane bonso lumbu kia Pentekote.